Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat sekalian, bagi memberkati forum kita pada petang ini, mari kita bersama-sama memulakannya dengan membaca surah Al-Fatihah secara beramai-ramai. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sidang hadirin yang dikasihi sekalian, sebelum forum dimulakan, di sini saya ingin memaklumkan kepada order agar dapat mematikan mikrofon masing-masing agar forum ini berjalan dengan lancar. Dimaklumkan juga pada penghujung forum ini akan dibukakan sesi soal jawab bersama ahli-ahli panel. Kerjasama daripada Auda adalah sangat-sangat diharapkan. Kami ucapkan ribuan terima kasih. Untuk makluman para hadirin, forum selama 4 minggu ini dikendalikan sepenuhnya oleh mahasiswa dan mahasiswi Universiti Brunei Darussalam yang mengambil modul AS 4304 Drama Melayu di program Kesusatraan Melayu, Fakulti Sastra dan Sains Sosial. Indah bermalam di awal petang, berarak di celah pepohon ara. Pemanis kalam selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Sayang kumbang mencari makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan, moga diiringi restu ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam forum kedua pada petang ini di dalam suasana yang berbeza iaitu secara dalam talian. Adapun situasi COVID-19 yang berlaku di negara Brunei Darussalam ketika ini bukanlah menjadi penghalang untuk kita melaksanakannya forum pada petang ini. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala telah mempertemukan kita dalam forum yang diadakan di bawah modul AS 4304 Drama Melayu. Pertama sekali, terima kasih diucapkan kepada mahasiswa dan mahasiswi dan ahli-ahli panel, penggiat-penggiat seni serta hadirin sekalian kerana berkesudian meluangkan masa untuk forum kita pada petang ini. Baiklah, kita akan mulakan forum kita dengan memperkenalkan diri saya, iaitu saya Muhammad Nur Azli bin Abdul Samad selaku pengerusi forum hari ini. Bersama saya ada dua ahli panel yang akan membincangkan tajuk forum yang dibicarakan. Ahli panel pertama, saya perkenalkan Dayang Amal Najirah binti Abdullah. Dayang Amal Najirah merupakan mahasiswa Universiti Brunei Darussalam yang mengambil jurusan Kesusatraan Melayu dan merupakan mahasiswa tahun akhir. Semester depan adalah semester akhirnya. Selamat petang dan apa khabar Dayang Amal Najirah? Selamat petang. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Seterusnya, mari kita berkenalan dengan ahli panel kita yang kedua, iaitu saya perkenalkan Dayang Siti Nur Azimah binti Lati. Dayang Siti Nur Azimah juga merupakan mahasiswa Universiti Brunei Darussalam yang mengambil jurusan Kesusatraan Melayu dan merupakan mahasiswa tahun akhir. Semester depan juga adalah semester akhirnya. Selamat petang dan apa khabar Dayang Siti Nur Azimah? Petang, Tuan Pengerusi dan hadirin dan hadirat sekalian. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, hadirin yang dikasihi sekalian, tajuk forum kita pada petang ini adalah naskah drama Azab Indonesia menggunakan pendekatan popular dan ataupun marginal. Terlebih dahulu, saya ingin mengupas sedikit mengenai tajuk yang akan dibincangkan ahli panel kita pada hari ini, iaitu mengenai naskah drama Azab. Sebelum itu, saya ingin menyentuh sedikit tentang sejarah perkembangan drama di Indonesia. Drama merupakan bahagian karya kecil sastra. Ada juga pendapat yang mengatakan bahawa drama merupakan gambaran ataupun cerminan dari kehidupan manusia. Budianta berpendapat bahawa drama merupakan sebuah genre sastra yang menampilkan secara verbal adanya dialog atau percakapan di antara tokoh-tokoh drama. Perkembangan drama di Indonesia lebih lambat daripada genre sastra yang lain, iaitu muncul pada tahun 1900-an
Setiap daerah di Indonesia mempunyai dramanya yang tersendiri sehingga ke masa kini. Oleh kerana itu, drama di setiap daerah mempunyai pelbagai genre yang telah dipentaskan mengikut daerah masing-masing. Sepanjang perkembangan drama di Indonesia telah melahirkan banyak penulis drama, antaranya Usmar Ismail, Teguh Karya, Arifin Sinor dan Putu Wijaya. Mereka ini antara yang banyak memperlihatkan diri dalam dunia drama, membentuk dan mengetuai kumpulan mereka sendiri serta pengakuan daripada masyarakat umum maupun badan-badan kebudayaan yang berautoriti dalam bidang seni. Beberapa contoh pengarang drama di Indonesia yang telah terpengaruh unsur azab adalah Putu Wijaya, Wisran Hadi, W.S. Rendra dan lain-lain lagi. Inilah yang akan kita kupas dalam perbincangan pada petang ini dengan mauduk pendekatan popular atau marginal dalam naskah drama azab Indonesia. Baiklah, hadirin yang dihormati sekalian, tanpa membuang masa, izinkan saya memulakan perbincangan forum ini dengan memukakan soalan pertama kepada panel pertama iaitu Dayang Aman Najirah terlebih dahulu. Soalannya ialah, apakah yang dimaksudkan dengan pendekatan popular dalam naskah drama azab Indonesia? Silakan Dayang Aman Najirah. Terima kasih Tuan Pengerusi. Jadinya sebelum saya menerangkan mengenai pendekatan popular, terlebih dahulu saya akan menjelaskan maksud drama absurd. Jadinya menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, absurd bererti tidak masuk akal ataupun mustahil. Maksud tidak masuk akal itu merujuk kepada definisi absurdisme, drama dan teater yang tidak masuk akal. Jadinya apa yang dimaksudkan dengan drama absurd ialah drama yang menyimpang daripada hukum drama konvensional, setting, struktur atau alur dan yang ditampilkan secara tidak teratur. Dalam khazanah kesusastraan Indonesia, banyak karya sastra yang menampilkan dua unsur iaitu yang pertama itu unsur hiburan dan juga moral. Jadinya sungguh pun demikian, banyak karya sastra yang lebih menonjolkan salah satu daripada unsur tersebut. Jika unsur hiburannya lebih dipentingkan, maka karya-karya seperti itu termasuk dalam sastra popular. Konsep karya sastra popular ialah mempunyai pelbagai tema dan persoalan yang menyentuh soal rumah tangga, percintaan, persahabatan, pengembaraan dan juga unsur nasionalisme. Mungkin itu saja daripada saya, Tuan Pengerusi. Terima kasih. Terima kasih Dayang Aman Najirah di atas pengkongsiannya sebentar tadi. Kepada para hadirin yang belum mengerti apa itu pendekatan popular, pendekatan popular ialah perkara yang dilihat dari segi tema dan persoalan yang digambarkan oleh pengarang dalam sesebuah naskah yang menyentuh soal rumah tangga, percintaan, persahabatan, pengembaraan dan juga unsur nasionalisme. Sebentar tadi kita telah pun mendengar panel pertama menyuarakan pendapatnya tentang pendekatan popular dalam naskah drama azab Indonesia. Sekarang kita beralih pula kepada panel kedua iaitu Dayang Siti Nur Azimah bagi menjelaskan pula mengenai pendekatan marginal. Baiklah, pada pandangan Dayang, apakah yang dimaksudkan dengan pendekatan marginal dalam naskah drama azab Indonesia? Silakan Dayang Siti Nur Azimah. Terima kasih Tuan Pengerusi. Sebelum itu saya ingin menambah sedikit mengenai drama Abzab ini. Naskah drama Abzab ini selalunya dianggap sebagai naskah yang sukar, tidak masuk akal, bahkan tidak sopan kerana ianya bertentangan dengan kriteria standar sastra. Namun unsur Abzab ini merupakan gambaran yang berasal dari kealpaan hidup yang mentafsirkan kesedihan metafizik dan makna kehidupan. Oleh itu, pendekatan marginal pula secara umumnya seperti yang dinyatakan oleh Sumardi bahawa sastra marginal ini adalah sastra perbatasan, iaitu sastra yang berhubung dengan batasan suatu wilayah Indonesia dengan wilayah sastra daerah lain. Menurut Wibowo pula, ianya menyatakan bahawa kriteria sastra marginal
ini ialah persoalan yang bersifat politik. Menurut Kamus Indonesia, pula bermaksud belum dikenali atau tidak diketahui, baik dari segi baik sebagai lema, itu lemah, maupun sebagai sublema. Pendekatan marginal telah dirumuskan sebagai sastra baru yang mengemukakan tentang isu-isu yang sukar dipahami kerana memasukkan unsur tabu. Oleh itu, naskah drama Indonesia yang berunsur absurd ini menjadi simbolik untuk menjadikannya sebagai pengajaran dan cerminan masyarakat. Sekian daripada saya. Terima kasih. Terima kasih Dayang Siti Nur Azimah atas pengkongsiannya sebentar tadi. Naskah drama azab dengan pendekatan marginal ini merupakan naskah drama yang mengemukakan isu yang baru, terutamanya yang menyentuh bidang politik yang belum pernah dibangkitkan maupun dijadikan sebagai tabu untuk diungkapkan. Hadirin yang saya hormati sekalian, sebentar tadi sudah dijelaskan mengenai pendekatan popular dan pendekatan marginal dalam naskah drama Observe daripada kedua-dua ahli panel. Sebagai pelanjutan apa yang dibicarakan oleh ahli panel pertama tadi mengenai pendekatan popular dalam naskah drama Observe, soalan kedua saya ialah, menurut Dayang Amal Najirah, bolehkah Dayang mengemukakan beberapa buah naskah drama Observe yang menggunakan pendekatan popular? Silakan Dayang Amal Najirah. Baiklah, terima kasih Tuan Pengerusi. Jadinya di antara penulis-penulis naskah drama terkenal Indonesia yang berunsur absurd ialah Putu Wijaya, Nano Riantiarno dan W.S. Rendra. Jadinya naskah-naskah yang boleh dijadikan contoh adalah seperti yang pertama, karya Putu Wijaya yang berjudul Dor. Jadinya Putu Wijaya ini dikenali sebagai penulis naskah drama Indonesia yang sangat produktif dalam menulis naskah drama. Dan beliau mula menonjol pada tahun 1970-an dan telah menubuhkan teater mandiri pada tahun 1974. Jadinya lagi menurut Waluyo, naskah-naskah Putu Wijaya ini sangat eksperimental. Salah satu eksperimen di awal-awal teater mandiri adalah dengan membuat tokoh dan penokohan yang tidak jelas baik dalam nama, sosok dan karakter. Di dalam naskah drama beliau, kebanyakannya mempersembahkan himpunan manusia yang bertengkar dan terperangkap di dalam keadaan yang agak kabur yang dihadapi oleh manusia. Ini dapat dilihat melalui karyanya yang berjudul Dor dengan tema ketidakadilan dalam menjalankan hukuman. Naskah absurd Dor ini masih ada kaitannya dengan masyarakat di Indonesia pada waktu itu, terutamanya soal menegakkan hukum dan pencarian keadilan yang menjadi tidak jelas sehingga watak-watak mengalami penghancuran kepribadian. Jadinya hal ini kita dapat perhatikan melalui beberapa watak yang penting seperti hakim dan gubernur. Jadinya isu yang cuba dipaparkan dalam naskah ini ialah keadaan merupakan satu refleksi yang menjadi dalam dunia nyata seperti mana hakim yang bersusah payah untuk menegakkan keadilan dan kebenaran yang telah digambarkan oleh pengarang. Hal ini terjadi apabila pesalah yang bernama Ali telah membunuh seorang wanita yakni pelacur dengan kejam, tetapi Ali menafikan tuduhan hakim yang dijatuhkan kepadanya. Jadinya walaupun ramai saksi-saksi telah memberikan keterangan bahawa mereka sendiri telah menyaksikan pesalah itu menembak wanita itu, namun hakim masih ragu-ragu untuk mensabitkannya. Hal ini berlaku kerana ayahnya seorang gubernur dan berpengaruh. Akhirnya gubernur mengambil tindakan untuk menembak hakim tersebut demi membela anaknya. Melalui naskah itu, kita dapat lihat bahawa seseorang yang berpengaruh seperti gubernur tidak dapat ditandingi walaupun orang yang berpangkat itu melakukan kesalahan besar seperti kesalahan anak gubernur itu tadi. Jadinya kalau kita lihat daripada naskah ini, aspek penamaan yang digunakan kebanyakannya tidak diberikan nama khusus. Contohnya macam hakim, pembela, tamu satu, pelayan, saksi, jaksa dan banyak lagi.
Jadinya meskipun naskah ini ditulis berpuluh tahun yang lalu, DOR masih terasa relevan dengan keadaan masyarakat. Terutamanya kaitannya dengan dunia penegakan hukum dan pencarian keadilan yang semakin suram dan tidak jelas. Seterusnya saya beralih kepada naskah yang kedua, iaitu karya Nano Riantiano yang berjudul Opera Sembelit Mimpi Jadi Nyeri, yang merupakan terbitan Balai Pustaka pada tahun 1998. Opera ini mengandungi 5 babak dan dalamnya terdapat beberapa adegan yang diiringi dengan nyanyian. Disebabkan ada unsur nyanyian itu, ia dikategorikan sebagai opera. Jadinya opera tidak boleh disamakan dengan pementasan drama biasa kerana terdapat perbezaan di dalam corak persembahan, cara penyampaian vokal, cara penulisan dan gubahan serta keperluan untuk orkestra. Jadinya di sini maksudnya ia memerlukan pemain-pemain yang besar lah daripada drama biasa. Akan tetapi Nano Riantiano mentafsirkan opera itu sebagai lakonan, kisah ataupun peristiwa. Jadinya kisah dalam opera Sembelit ini berlainan dengan kisah drama pentas yang lain. Dalam naskah drama ini, pengarang cuba menuliskan berbagai fenomena yang merupakan pesanan dan sindiran tajam terhadap Indonesia yang disajikan dalam bentuk karya sastra naskah drama opera Sembelit yang mana ia menjadikan masalah sembelit itu sebagai masalah ekonomi dan sosial masyarakat yang tidak berkesudahan sehingga saat ini. Pelik kan? Jadinya opera Sembelit ini ia mengisahkan tentang watak utama itu Wardah yang mengalami perkara aneh iaitu tinjannya yakni tahi yang menyerupai tahi kambing. Jadinya Dr. Salim telah mengambil inisiatif untuk mencari punca tinja Wardah itu berupa sedemikian. Namun setelah sebulan Dr. Salim tidak bertemu dengan Wardah, masalah serius pula yang berlaku iaitu Wardah langsung tidak dapat mengeluarkan tahinya. Jadinya perkara ini bukan hanya terjadi kepada Wardah sahaja tapi ia berlaku pada ahli keluarganya dan juga masyarakatnya. Jadinya penyakit sembelit ini boleh berjangkit-jangkit lah cuma tu. Jadi oleh demikian, secara rasminya sembelit ini dianggap sebagai penyakit yang nasional, iaitu penyakit serius sehingga semua orang mempunyai gejala yang sama. Jadi dapat kita lihat isu yang dibangkitkan iaitu penyakit sembelit ini boleh dikaitkan dengan pendekatan popular, yang mana isu itu tidak masuk akal tetapi namun ia berbentuk hiburan yang ditunjukkan melalui aksi-aksi watak Wardah itu tadi. Seterusnya, naskah drama abstrak yang terakhir pula ialah karya W.S. Rendra yang berjudul Tuyul Anakku. Drama musikal anak-anak ini ia mengisahkan tentang seorang anak remaja yang bernama Amin yang lahir dalam keluarga yang sederhana. Jadinya ayahnya bekerja sebagai pemandu teksi saja. Jadinya Amin selalu mengeluh kerana terkenangkan kehidupannya yang miskin, tidak sebanding dengan rakan-rakannya yang lain, yang contohnya ia kalau menyambut ulang tahun, kawan-kawannya selalu dihidangkan dengan kuih tart yang berharga jutaan rupiah. Jadinya oleh kerana cinta dan kasih sayang Amin terhadap keluarganya, dia sanggup menjadi tuyul kerana itu adalah salah satu jalannya. Malah dia bersekutu dengan syaitan yang diberikan nama Mbah Topeng tanpa mengendahkan amaran Mbah Topeng tersebut. Disebabkan itu hidup Amin mulai menjadi kucak-kacir dan kecurian sering kali berlaku di kampungnya sehingga menimbulkan satu salah faham. Jika kita lihat kembali naskah drama Tuyul Anakku ini berbentuk musikal yang mana kalau kita ketahui bahawa musikal ini datangnya daripada barat. Ini bermakna W.S. Rendra telah terpengaruh dengan gaya pementasan dari barat. Jika dikaitkan dengan pendekatan popular, terdapat unsur hiburan dapat dilihat dari segi cara penulisan ketiga-tiga skrip naskah drama abstrak itu tadi. Jadinya walaupun ia berunsur hiburan, namun dialog-dialognya mengandungi unsur moral dan sindiran yang tajam yang ditujukan kepada masyarakat pada waktu itu. Jadi
dapat kita lihat bahawa ketiga-tiga pengarang itu tadi mereka terpengaruh dengan aliran absurd di dalam naskah drama mereka. Mungkin itu saja daripada saya. Terima kasih. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada Dayang Ahmad Najirah atas penjelasannya tadi. Dayang Najirah telah mengupas 3 buah naskah drama azab Indonesia, iaitu yang bertajuk Dor karya Putu Wijaya, kedua opera Sembelit Mimpi Ngeri karya Rianto, dan drama musikal anak-anak iaitu Toyo Anakku karya W.S. Rendra. Ketiga buah naskah ini mempunyai tema yang berbeza, iaitu soal menegakkan keadilan pada seorang pembunuh, penyakit sembelit yang menjadi penyakit nasional, dan juga moral dalam diri dan kasih sayang seorang anak kepada ibu bapanya. Ya, bagaimana pula dengan pendekatan marginal? Oleh itu, mari kita teruskan dengan panel kedua bagi mendengarkan pendapat Dayang Siti Nuazimah. Apa pula contoh naskah drama azab Indonesia dengan menggunakan pendekatan marginal? Silakan Dayang. Terima kasih Tuan Pengerusi. Seterusnya saya juga akan mengemukakan 3 buah naskah drama azab dari Indonesia. Tajuk naskah pertama yang saya pilih ialah Kapai-Kapai karya Arifin Sinor, dan tajuk naskah yang kedua pula ialah drama Medi Wijaya, karya Putu Wijaya, dan naskah drama yang terakhir saya pilih ialah karya daripada Agus R. Sarjono yang bertajuk Atas Nama Cinta. Absurdisme dalam kesusastraan Indonesia ni sudah lama sebenarnya wujud, bahkan lama daripada tahun 1960-an. Terutamanya ini boleh dilihat terutama dalam karya Putu Wijaya dan Arifin Sinor. Sebelum saya membicarakan tentang naskah Arifin Sinor yang bertajuk Kapai-Kapai, saya ingin membicarakan sedikit tentang biodata pengarang naskah ini. Arifin Khairin Noor adalah seorang tokoh yang terkenal pada zaman perkembangan drama moden Indonesia dan merupakan seorang sutradara teater dan penulis drama Indonesia yang sangat terkenal. Selain daripada itu juga, beliau ini ialah pengasas teater kecil, pemikir kesenian, dan seorang sarjana sosial. Antara drama-drama beliau yang terkenal ialah seperti Sumur Tanpa Dasar dan Mega-Mega. Naskah drama Kapai-Kapai ini adalah naskah drama azab yang membicarakan tentang rakyat bawahan yang tertindas dalam kemiskinan dan tidak mencuba untuk mengubah nasib buruk mereka. Ini dapat dilihat pada gambaran watak utama yang bernama Abu, yang miskin dan selalu angan-angan bermimpi untuk menjadi dan meraih kemewahan, seperti kehidupan bangsawan di istana. Maksud di sebalik drama ini sangat simbolik. Zurina Hasan pernah menyatakan bahawa Abu yang bermimpi menjadi sang pangeran rupawan ini merupakan lambangan keinginan seseorang dan satu harapan yang sia-sia. Tetapi beliau juga mengakui, sebagaimana karya-karya azab yang lain, drama Kapai-Kapai ini sangat kaya dengan pengertian. Seterusnya naskah drama Ger, drama komedi karya Putu Wijaya. Putu Wijaya ini merupakan seorang seniman yang giat aktif dalam menghasilkan karya sastra seperti cerpen, novel, dan naskah drama serta senario filem. Selain daripada itu, beliau juga merupakan seorang sutradara dan pemimpin teater mandiri. Kebanyakan drama-drama beliau yang diterbitkan bersifat surrealisme dan absurdisme. Dalam drama Ger ini merupakan
sebuah drama absurd yang mengemukakan isu-isu yang baru dan sangat sukar untuk dipahami. Ini boleh dilihat pada isu yang tidak masuk akal yang telah dihadapi oleh watak-watak dalam cerita ini, seperti watak utama, iaitu Bima yang sudah meninggal dunia. Yang sudah meninggal dunia itu tiba-tiba kembali hidup semula sewaktu ia hampir hendak dikuburkan. Pada mulanya, ahli keluarga Bima yang sangat sedih dan tidak dapat menerima kepergiannya itu. Namun setelah Bima hidup kembali, ahli keluarganya itu tidak dapat mempercayai dan sikap mereka berubah 100% terhadap Bima serta tidak lagi mau menerimanya kembali hidup dan memfitnah dirinya itu adalah syaitan. Namun di sebalik gambaran ini terdapat unsur simbolik yang dapat dikaji dan ingin disampaikan kepada khalayak. Dan naskah yang terakhir pula yang bertajuk Atas Nama Cinta karya Agus R. Sarjono. Dari tajuk drama Atas Nama Cinta ni, Tani fikir ia mengisahkan mengenai cinta seperti cinta muda-mudi, tapi ia sebenarnya bukanlah kisah percintaan antara manusia dengan manusia. Namun sebaliknya, drama ini mengisahkan tentang cinta terhadap negara. Dalam karya tersebut terdapat kisah-kisah nyata yang telah menggambarkan suasana kehidupan politik negara dan dipanggungkan melalui naskah sandiwara yang epik dan jenaka lucu. Drama ini mengemukakan isu tentang perdebatan untuk mementaskan kisah antara Ciong Winara yang berasal dari istana dan sejarah Nabi Musa yang diasuh di istana dan kembali menjadi rakyat biasa. Di sebalik naskah absurd yang menceritakan mengenai kisah di antara perdebatan pemerintahan ini, secara tidak langsung menggambarkan keadaan politik Indonesia pada masa itu. Agus R. Sarjono ini ianya seorang yang giat aktif dalam bidang isu sosial, politik, budaya, dan ekonomi. Melalui ketiga-tiga naskah absurd ini, dengan menggunakan pendekatan marginal, dapat dilihat kesemuan isu utama yang ingin disampaikan oleh pengarang adalah tabu, iaitu sesuatu yang baru pada masa itu dan sukar untuk dipahami. Walau bagaimanapun, naskah drama yang tidak masuk akal ini menjadi sangat popular dan dipentaskan untuk menjadi inspirasi masyarakat dan menjadi tetapan tentang tata nilai itu. Kemudian dengan kesadarannya sendiri dapat memanfaatkan untuk meningkatkan kualiti jati diri sendiri. Sekian, terima kasih. Tuan Penulis. Terima kasih sekali lagi kepada Dayang Siti Nur Azimah atas penjelasannya tadi. Dayang telah mengupas 3 buah naskah drama absurd Indonesia, iaitu drama Kapai-Kapai, karya Arifin Sinor, dan karya Putu Wijaya, dan yang terakhir karya Agus R. Sarjono yang bertajuk Atas Nama Cinta. Dengan menggunakan pendekatan marginal, telah didapati ketiga-tiga naskah ini tersebut mempunyai persamaan, iaitu mengungkapkan soal politik dan soal sosial di sebalik unsur absurd yang telah digambarkan. Okey, kita teruskan dengan soalan terakhir forum ini. Baiklah, pada pendapat Dayang Amal Najirah, apakah persamaan antara pendekatan marginal dan pendekatan popular dan marginal? Silakan Dayang Amal Najirah. Baiklah, terima kasih Tuan Penerusi. Jadinya persamaan yang saya dapati dari kedua-dua pendekatan popular dan marginal ini ialah kedua-duanya mengemukakan isu-isu yang sukar dipahami, yang mana ia memerlukan para khalayak untuk mentafsirkan sendiri maksud yang ingin disampaikan oleh pengarang dalam naskah drama. Yang mana ini dapat dilihat melalui naskah-naskah drama absurd yang telah dikemukakan sebentar tadi. Contohnya dalam naskah drama Opera Sembelit karya Nano Riantiarno
dan Atas Nama Cinta karya Agus R. Sarjono. Kedua-dua pendekatan popular dan marginal ini banyak mengangkat isu tentang bidang politik dan sosial masyarakat. Jadinya jelas bahawa pengarang pada waktu itu lebih mengangkat soal yang berkaitan dengan hal-hal rakyatnya pada waktu itu. Mungkin itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi kepada Dayang Amal Najirah atas penjelasannya tadi. Selanjutnya kita beralih pula kepada panel kedua. Tadi Dayang Siti Nuazimah telah mengkongsikan beberapa naskah drama azab Indonesia yang mempunyai pendekatan marginal. Soalan saya seterusnya ialah apakah perbezaan pendekatan popular dan marginal? Silakan Dayang Siti Nuazimah. Terima kasih Tuan Pengerusi. Perbezaan yang saya dapati sebenarnya tidak begitu banyak kerana kedua-dua pendekatan ini saling berkait untuk menyempurnakan satu dengan yang lain. Antara perbezaan yang ketara lah adalah pendekatan marginal ini merupakan sastra yang tidak diterima, belum terkenal, ataupun sastra yang mengemukakan isu-isu yang sukar untuk dipahami. Seperti yang dinyatakan oleh Wibowo tadi, bahawasanya sastra marginal ini mengemukakan tentang isu-isu persoalan politik. Ini kerana isu-isu politik itu merupakan sesuatu yang baru dan memerlukan kefahaman yang besar dan mendalam. Oleh kerana itu, juga ia dijadikan sebagai tabu yang tidak dapat dibincangkan sesuka hati. Sekian daripada saya. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi kepada Dayang Siti Nuazimah atas penjelasannya tadi. Okey, hadirin sekalian, demikian tadi sudah kita dengarkan mengenai pendekatan popular dan pendekatan marginal dalam naskah drama azab Indonesia daripada panel pertama dan kedua. Selanjutnya, sebelum mengakhiri topik pembincangan forum kita hari ini, saya ingin mempersilakan panel pertama iaitu Dayang Amal Najirah untuk membuat rumusan daripada perbincangan Dayang tadi. Silakan. Terima kasih Tuan Pengerusi. Jadinya secara kesimpulan, pendekatan popular ini ada didapati dan digunakan dalam drama absurd di Indonesia yang ditulis oleh pengarang terkenal Indonesia. Jadinya walaupun naskah-naskah drama absurd itu sukar difahami, namun ia memberikan sindiran yang tajam sebagai pengajaran dan kesadaran kepada masyarakat. Dan juga ketiga-tiga pengarang itu tadi, contohnya Putu Wijaya, Nanorian Tiarno dan W.S. Redra gemar menggunakan unsur absurd dalam naskah-naskah drama mereka. Jadinya menurut hasil kajian, unsur absurd ini didapati pada naskah mereka adalah kesan daripada kemasukan teater ataupun teks drama daripada barat. Jadi tidak hairanlah kalau penulis drama contohnya Putu Wijaya yang mempunyai bakat yang besar dalam penulisan drama absurd. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih panel pertama. Seterusnya kita dengarkan pula rumusan daripada panel kedua iaitu Dayang Siti Nuazimah mengenai perbincangannya tadi dalam forum hari ini. Silakan Dayang. Okey, secara keseluruhan dapat diringkaskan bahawasanya dari dulu lagi naskah drama azab Indonesia ini sememangnya ada terbukti menggunakan pendekatan marginal. Ini yang menjadikannya popular, walaupun tidak banyak yang mengemukakan drama yang sebegini. Ini berkemungkinan kerana sukar untuk masyarakat pembaca dan penonton untuk memahami drama yang berunsur seperti ini dan lebih memilih untuk membuat pemantasan drama yang mengemukakan isu-isu yang mudah untuk dipahami seperti kisah percintaan. Namun di sebalik unsur absurdisme ini berjaya memikat hati para pembaca dan penonton naskah drama di Indonesia. Sekian, terima kasih daripada saya.
Terima kasih panel kedua. Demikian tadi rumusan perbincangan daripada kedua ahli panel kita tentang pendekatan popular dan pendekatan marginal dalam naskah drama Azab Indonesia. Secara keseluruhannya, seperti apa yang dijelaskan oleh kedua-dua ahli panel tadi, jelas bahawa pendekatan popular dalam karya drama Azab ini berunsur hiburan namun mengandungi dialog-dialog yang berunsur moral dan sindiran yang tajam yang ditujukan kepada masyarakat. Manakala pendekatan marginal pula sukar dipahami kerana ianya mengemukakan isu tabu pada masa itu. Walau bagaimanapun, naskah drama Azab ini memberi inspirasi kepada masyarakat dan menjadi tatapan tentang nilai dan kesedaran diri yang dapat dimanfaatkan untuk meningkatkan kualiti jati diri. Sekali lagi terima kasih diucapkan kepada ahli panel iaitu Dayang Aman Najirah dan Siti Nur Azimah kerana sudi hadir bagi membincangkan forum yang bertajuk Naskah Drama Azab Indonesia yang menggunakan pendekatan popular dan marginal pada petang ini. Baiklah, sekarang saya akan membukakan sesi soal jawab kepada hadirin sekalian yang ingin bertanya soalan mengenai tajuk forum kita hari ini. Kepada hadirin yang para hadirin yang ingin mengajukan soalan, sila anda dimestikan untuk membuka mikrofon anda untuk mengajukan soalan ataupun sila tekan emoji angkat tangan ataupun jika para hadirin segan boleh saja di-type di ruang chatting. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Tuan, apa khabar? Ini saya ingin urun rembuk istilahnya orang Jawa itu ya. Ya. Urun rembuk atau berbagi apa yang dibicarakan pada hari ini paling tidak dalam konteks Indonesia paling tidak. Jadi saya pikir kita mungkin ada perbandingan, ada Brunei, ada Indonesia. Yang pertama, kalau di Indonesia pendekatan populer itu tidak sama dengan pendekatan domestik ya. Jadi ke rumah tangga itu di Indonesia disebut dengan pendekatan domestik ya. Persoalan di dalam rumah tangga, tema-tema rumah tangga itu dilihat sebagai pendekatan domestik. Nah, pendekatan populer di Indonesia itu pendekatan yang berkaitan dengan apa yang terjadi saat ini, sesuatu yang aktual. Nah, itu yang di Indonesia itu lebih kepada pendekatan-pendekatan yang kontemporer. Contemporary approach itu lebih dipahami sebagai pendekatan populer kalau di Indonesia. Nah, yang kedua, untuk pendekatan marginal, di Indonesia itu pendekatan marginal itu pendekatan orang pinggiran. Kalau Nano itu hidupnya di pinggiran ya, terkoma dari Nano Riandarno, hidupnya memang di pinggiran, pinggir kali gitu ya. Mereka hidup dalam kehidupan sesuatu yang di pinggir gitu ya. Jadi mereka pinggir kota ya. Jadi marginal itu di Indonesia lebih kepada masyarakat pinggiran gitu. Nah, kalau marginal itu kemudian dipahami juga sebagai daerah perbatasan, itu juga konteksnya dalam konteks pinggiran. Yang kedua, absurdisme di Indonesia itu lebih dilihat sebagai kesia-siaan gitu. Jadi kalau kita lihat drama-drama absurdnya Samuel Beckett, Ionesco, Harold Pinter misalnya, itu bukan irasional gitu, tapi lebih kepada kesia-siaan. Jadi kalau kita lihat di drama-drama Beckett itu ngomong pagi, oh bukan siang, tapi sore, oh ini dan sebagainya. Jadi sesuatu itu dibicarakan sia-sia gitu. Jadi mau bicara apa saja kita, itu adalah sia-sia. Nah, ditarik ke lakon-lakon Indonesia, di Indonesia itu lebih dikenal hanya lakon adu yang dianggap sebagai lakon absurd. Nah, ini kalau di Indonesia. Lakon-lakon Arifin itu lebih banyak lakon-lakon yang surrealisme. Nah, surrealisme itu akarnya adalah dadaisme. Nah, kalau kita lihat dadaisme itu suatu pandangan yang tidak ingin karya itu indah gitu. Nah, jadi kalau kita lihat surrealisme di Arifin C. Nur itu
tidak ingin melihat sesuatu indah secara fisik, maka muncul kritik. Muncul kritik, pesannya supaya damai, supaya masyarakat kecil itu dia merasa kaya, dia merasa setara dengan orang-orang kaya. Kira-kira gitu kalau di lakon-lakon Arif Bencenur itu. Jadi lakon-lakon yang berusaha untuk menjadikan hidupnya orang pinggiran tadi, yang marginal itu tadi, itu merasa kaya. Itu terjadi di tahun 60-70 pada lakon-lakon tradisi Indonesia, ludruk misalnya. Itu orang-orang miskin yang merasa dirinya kaya. Atau di lakon-lakon Anton Chekhov misalnya. Anton Chekhov itu juga lakon-lakon yang orang miskin harus merasa kaya gitu, merasa berperadaban dan sebagainya. Nah, jadi menurut saya, dan Indonesia sangat dipengaruhi oleh Rusia pada masa-masa itu, dan pengarang-pengarang Indonesia pun yang masuk ke dalam surrealisme itu mereka yang juga dipengaruhi oleh drama-drama Rusia di Indonesia. Jadi mereka mengkritisi itu, dan kalau kita lihat unsur-unsur dari surrealisme itu adalah mimpi, gitu. Jadi kalau di Indonesia itu mimpi itu tidak masuk dalam konteks absurdisme, tapi konteksnya adalah surrealisme. Ada mitos misalnya, jadi bicara soal mitos itu lebih kepada surrealisme. Nah kemudian juga bicara metamorfosis, dari kaya menjadi miskin, miskin menjadi kaya, itu sering digambarkan dalam konteks surrealisme Indonesia. Nah kemudian jenisnya itu jenis surrealisme ekspresif dan ada surrealisme fotografis gitu. Jadi dia hanya ungkapan saja dari manusia-manusia yang terpinggirkan itu, atau manusia yang merasa dirinya harus menjadi seperti orang lain, atau fotografis. Jadi memang potret dari kemiskinan itu sendiri, dan itu lebih banyak terjadi pada lakon-lakon yang tadi disebutkan di konteks Nano Riantiarno gitu. Saya pikir itu sekedar ini saja gambaran, dan saya tertarik teman-teman mau melihat wajah teater Indonesia dalam konteks absurdisme, tapi memang di Putu Wijaya itu juga ada realisme, seperti Malam Bertambah Malam misalnya, itu realisme. Dan yang apa namanya, yang absurdisme itu lebih dilihat sebagai lakon-lakon adu, lakon Dor, Anu dan sebagainya, itu memang lakon-lakon teror gitu, teror terhadap suatu peristiwa yang terjadi, entah itu pemilihan bupati, entah itu masalah manusia yang serakah gitu ya, manusia yang tidak tahu diri. Nah itu Putri Wijaya itu lebih banyak melihatnya dari konteks di ideologis teaternya itu dalam konteks teror, dia meneror aja gitu. Jadi itu kalau di Indonesia tidak terlalu dilihat sebagai absurdisme. Tapi kalau memang pandangan ini lebih ke absurdisme, itu juga menarik juga untuk melihat secara lebih dalam tentang absurdisme dalam konteks drama-drama Indonesia. Oke, itu saja dari saya, sekedar pencerahan atau gambaran tentang bagaimana orang Indonesia memandang absurdisme dan surrealisme. Menurut saya dari pembicaraan tadi memang disinggung juga ada unsur surrealisme itu. Memang iya, kalau Arifin itu di Indonesia lebih dipandang sebagai lakon surrealisme. Terima kasih, kita teruskan diskusi kita. Ya, terima kasih Pak. Oke, terima kasih atas pengunciannya Tuan. Saya harap para hadirin dapat mengambil apa yang dikongsikan oleh Tuan Ottar Abdullah tadi. Oke, seterusnya saya bukakan soalan kedua. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Siti Narkalbi. Jadi saya ingin bertanya kepada kedua-dua panel, memandangkan ya hari ini membincangkan mengenai drama absurd. Saya tadi ada mendengar bahawa Puan Amal Nazirah telah mengatakan bahawa karya absurd itu mempunyai sindiran yang tajam.
Jadi kalau kita lihat drama Abzutan ni, ianya merupakan satu drama yang orang sama-sama sukar untuk difahami. Mungkin kedua-dua panel boleh menerangkan bagaimana cara untuk memahami drama-drama Abzutan ni. Baiklah, terima kasih Siti Nurkalbi. Jadinya bagi saya untuk memahami naskah, contohnya saya ambil karya Putu Wijaya Dor. Sebenarnya pada mulanya susah untuk saya memahami pasal macam bercampur kisahnya tu. Jadinya sudah saya membaca sampai ke hujung, rupa-rupanya kisahnya tu tentang mencari kebenaran di sebalik membunuh itu tadi, kes membunuh. Jadinya itulah jadinya cara untuk memahaminya, membaca balik-balik untuk memahami isu-isu yang telah digambarkan di dalam naskah absurd itu tadi. Okey, terima kasih atas soalannya tadi. Seterusnya kita bukakan bagi soalan yang ketiga. Silakan para hadirin yang ingin mengajukan soalan. Untuk menambah soalan dari Dayang Siti Nurkalbi tadi, seperti kita ni boleh melihat seperti karya drama yang mengemukakan isu politik. Kadang-kadangnya ia sukar untuk Tani fahami, tapi Tani boleh mengkaji dari segi latar belakang pengarang jua lah. Dan apa kaitannya dengan isu semasa itu sebenarnya. Bagi saya. Terima kasih. Sama-sama. Sekarang saya bukakan soalan yang keempat jika ada soalan ataupun ada para hadirin yang ingin ada memberi pandangan mengenai forum ini, dipersilakan juga. Minta maaf Tuan Nazlia. Ya. Jadi saya akan bertanya lagi mengenai drama marginal ya. Adakah marginal pada ketika ini di Indonesia lebih disambut banyak berbanding daripada abad sebelumnya? Saya sebenarnya kurang pastilah Jos, kerana naskah drama saya tidak begitu banyak. Minta maaf. Dan secara dasarnya lah kalau dipikir-pikirkan kan sastra marginal ini yang baru tadi dikatakan, sastra marginal ini pinggiran, hidup dalam keadaan pinggiran masyarakat pinggiran, dan juga yang menyentuh mengenai perbatasan, sastra perbatasan. So secara bagi saya lah besar kemungkinan masih dikemukakan, dan tapi saya kurang pasti juga. Itulah saja daripada saya.
Terima kasih Siti Razima. Sekarang saya bukakan soalan yang terakhir. Para hadirin boleh menanyakan soalan ataupun jika ada barang pandangan boleh diberikan kepada mengenai forum hari ini. Dipersilakan. Sebelumnya, baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, selamat datang. Saya Ghazali Aldo Putra, mahasiswa Sastra Indonesia di Universitas Bung Hatta, Sumatera Barat. Sedikit tambahan dari pernyataan kakak sebelumnya tentang karya drama marginal di Indonesia. Drama marginal di Indonesia itu saat ini masih berkembang. Kenapa saya katakan masih berkembang? Ada beberapa drama marginal yang diangkat menjadi film, salah satunya Surga di Bawah Kaki Langit, karya Pitagia Aryanegara. Itu bisa kita simpulkan atau bisa kita ambil contoh bahwa karya marginal di Indonesia itu masih berkembang sampai saat sekarang ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih atas pengungsiannya tadi Tuan Ghazali Aldo Putra. Seterusnya saya bukakan soalan lagi kerana kita masih ada masa. Jika para hadirin ada yang mengajukan soalan, sila dipersilakan, ataupun jika para hadirin ingin mengajukan pendapat, dibolehkan juga. Silakan jika ada yang ingin memberikan pendapat ataupun soalan. Oke, ini saya sekedar nambah lagi, gak apa-apa ya. Tak apa, Pak. Daripada kita diam aja gitu. Begini, di Indonesia itu ada dua sumber lakon ya, ada dari istana dan ada dari rakyat gitu. Jadi lakon-lakon istana itu juga ada gitu. Misalnya lakon-lakon yang ya di Melayu pun juga banyak. Lakon-lakon istana kayak Dewa Mendu di Natuna itu cerita dewa-dewa yang berasal dari istana gitu dan tidak ada hubungan dengan rakyat misalnya. Banyak juga wayang bangsawan itu lebih cenderung ke cita-cita rakyat. Gitu. Nah di Indonesia memang sumbernya dari dua hal itu, jadi cita-cita istana dan cita rakyat. Nah cita-cita yang bersumber dari rakyat itu ya banyak bicara soal kondisi yang ada pada rakyat jelata, ya bagaimana mereka berusaha untuk setara dengan orang kaya atau tapi tidak setara dengan istana. Jadi ada perbedaan orang kaya dengan istana. Di Indonesia itu mereka lebih cenderung untuk membayangkan diri mereka lebih sama kayanya dengan orang kaya yang bukan istana. Mereka tidak berani juga untuk menyamakan dirinya dengan istana. Misalnya di Jogja, misalnya di Jakarta itu tidak mungkin ketopraknya itu menyamakan dirinya dengan dewa, dengan raja, karena raja itu titisan dewa, gitu. Makanya di Indonesia lakon-lakonnya bersumber istana itu pasti tidak menyamakan dirinya dengan raja. Dan kalau cerita rakyat yang berasal dari rakyat ya tentang kondisi rakyat atau kesamaan mereka dengan orang kaya yang bukan raja. Jadi orang kaya yang bukan raja. Mereka tidak akan mungkin menyamakan dirinya, menyetarakan dirinya dengan raja. Di Indonesia juga seperti itu. Di lakon-lakonnya bersumber dari rakyat jelata yang mencoba menyamakan dirinya dengan yang lain, yang setara dengan lain. Jadi kalau ini sudah berlangsung lama, kalau kita lihat mungkin dari cerita-cerita pewayangan pun sudah menggambarkan hal-hal semacam itu. Jadi sangat lama, mungkin abad ke-7 ya, itu sudah ada gambaran-gambaran semacam itu. Kemudian baru berkembang kalau kita lihat dari abad-abad 19,
lakon-lakon Rustam Effendi misalnya, yaitu rakyat jelata yang berjuang untuk kemerdekaan misalnya. Jadi memang itu sumber-sumber lakon Indonesia terletak di sana gitu. Kalau tadi bertanya marginal Indonesia itu dibanding sebelumnya bagaimana? Kalau dibandingkan dengan sebelumnya itu berdasarkan masa pada saat itu, masa kemerdekaan, maka marginalisasi dari orang-orang yang sedang merebut kemerdekaan. Jadi mereka berani melawan Belanda, melawan Jepang dengan kritik-kritik kejelatan mereka atau kerakyatan mereka. Itu terjadi di mana-mana dalam lakon-lakon Indonesia. Jadi kalau dibilang masa kapannya itu tergantung pada periodenya. Kalau misalnya periodenya itu adalah periode kapitalisme yang muncul di Indonesia, maka rakyat jelatanya membandingkan itu dengan kondisi kapitalisme itu sendiri. Atau ketika zaman Bung Karno itu perlawanan terhadap imperialisme misalnya. Maka lakon-lakon kerakyatannya melawan imperialisme yang terjadi pada masa-masa Soekarno. Nah sekarang lebih cenderung ke politik misalnya, maka dia akan mengkritisi sebagai rakyat yang berhadapan dengan kondisi politik saat ini. Nah, sampai kalau periodenya begitu, jadi berbeda-beda dari satu masa ke masa gitu. Jadi kalau sekarang nggak mungkin lagi mereka akan bicara soal perjuangan kemerdekaan karena sudah merdeka. Kemudian kondisi kapitalisme sekarang, perekonomian misalnya yang kacau, nah itu kemudian menjadi bahan dari lakon-lakon Indonesia. Kira gitu, terima kasih. Terima kasih pengkongsiannya Pak Oktar Abdillah. Seterusnya soalan saya bukakan soalan yang terakhir, ataupun jika ada para hadirin ingin memberi pandangan ataupun soalan boleh ajukan saja. Dipersilakan. Ini ada Mas Uki, ada Mas Anwar Putra Bayu, ada ngomong ini dialog dengan teman-teman kita ini. Ya, Mas ada Uki sama Mas ada pandangan apa mengenai forum hari ini? Mungkin saya mau silakan Pak. Sedikit. Silakan Pak. Terkait dengan tema-tema yang diangkat di naskah drama yang ditulis oleh para penulis naskah drama Indonesia, itu yang menjadi patokan itu adalah peristiwa-peristiwa atau fenomena-fenomena yang terjadi pada masa itu. Nah, kalau menilik dari beberapa naskah yang tadi diungkapkan, naskah yang tadi menjadi bahan kajian, di sini ada kecerdasan-kecerdasan dalam penulisannya terkait dengan relevansi tentang permasalahan-permasalahan dengan perkembangan zaman gitu kan. Karena saya pikir dari naskah-naskah yang ditulis oleh Arifin C. Nur, oleh Nano Riantiarno, oleh Putu Wijaya, yang ditulis pada masa itu sekitar tahun 80-an, tahun 70-an, ternyata pada saat ini pun masih sangat relevan dengan kehidupan masyarakat saat ini. Jadi ini yang memang membuat para tokoh-tokoh tersebut, beliau-beliau tersebut memiliki tempat tersendiri gitu di kalangan pelaku drama yang ada di Indonesia atau pelaku teater yang ada di Indonesia. Mungkin itu tambahan sedikit dari saya. Terima kasih Pak Gregory Nganjo atas pengkongsiannya tadi. Dengan ini saya akhiri sesi soal jawab pada forum hari ini. Alhamdulillah hadirin yang dihormati sekalian, selesai sudah penjelasan dan perbincangan daripada kedua ahli panel kita. Terima kasih saya ucapkan kepada Dayang Amal Najirah,
dan Dayang Siti Nur Azimah kerana sudi hadir selaku ahli panel dan mengongsikan pendapat serta buah fikiran masing-masing. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada pensyarah-pensyarah, penggiat-penggiat sastra, mahasiswa-mahasiswi serta para tetamu yang berkesudian yang menghadiri forum petang ini. Semoga segala ilmu yang dibincangkan dan dikongsikan dan pendapat yang dikongsikan oleh semua akan dapat dimanfaatkan dengan sebaiknya. Kami juga ingin memohon maaf andai ada tersilap kata ataupun terkasar bahasa sepanjang forum ini dijalankan. Sesungguhnya yang baik itu datangnya daripada Yang Maha Pencipta dan yang kurang baik itu datangnya daripada kekhilafan diri sendiri juga. Sebelum mengakhiri forum pada hari ini, terimalah dua rangkap pantun daripada saya. Bunga dedap di atas para, anak dusun pasang pelita. Kalau tersilap tutur bicara, dia mari disusun, maaf dipinta. Di atas dahan burung tempua, melihat rusak di tepi perigi. Salam perpisahan untuk semua, lain masa bersua lagi. Alhamdulillah, maka dengan ini saya akhiri forum kita hari ini. Saya mewakili barisan panel dan tim produksi forum sekali lagi mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada hadirin yang sudi hadir bagi menyaksikan forum ini. Bagi mengakhiri forum kita hari ini, marilah kita bersama-sama membaca surah Al-As. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-As innal insana lafi usr. Innal ladzina amanu wa aminus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Sekian dan sehingga kita berjumpa lagi di sesi forum seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih semua kerana datang pada forum hari ini. Terima kasih atas ilmu-ilmunya. Ya, sama Pak. Terima kasih kerana sudi datang ke forum kami. Sehat selalu semua. Alhamdulillah, terima kasih Pak. Terima Amin. kasih. Amin. Sama-sama Pak. Apa lagi? Ya, insyaAllah. Jumpa lagi Pak. Kita jumpa lagi minggu depan ya. Ya. Terima kasih rekan-rekan dari Indonesia. Nanti jumpa lagi di forum minggu hadapan. Kita akan menunjukkan fokus ke drama Malaysia. Bung Anwar, kapan, bila batas akhir yang itu puisi? Sudah keluar. Pada semua pelajar, terima kasih. Tinggal duduk kepada kawan-kawan yang ada yang di modul, panel moderator dan beberapa orang yang akan terlibat dengan forum ke depan. Pada teman-teman yang lain, terima kasih. Jumpa lagi insyaAllah. Okey, terima kasih. Syabas. InsyaAllah Terima kasih juga. Terima kasih juga kerana datang. Sambung lagi webinar sebuting. Cuba. Siap? Salam kenal semuanya. Ya, salam. Salam kenal Pak. Ini kebetulan juga di sanggar yang saya kelola ini lagi mau acara. Jadi selama 2 minggu ini, jadi setiap Sabtu malam nanti akan ada acara. Ada tanggal 23 malam nanti pembukaan pameran untuk anak-anak. Jadi anak-anak Sanggar Rumah Ilalang. Yang tanggal 30 nanti akan ada pembukaan penyair pamer lukisan. Jadi nanti yang pameran lukisan dan penyair-penyair seperti Aming Aminuddin, Widodo Basuki, almarhum Rahmat Kiryadi, Alex Subairi, Agus Sigro Budianto. Nanti akan pameran tanggal 30 di Sanggar dan nanti ada di penutupan tanggal 6 nanti akan ada pagelaran seni mulai dari teater, tari, musik, pantomim,
Dan ini di marginal gitu kan, di masyarakat marginal, karena Sanggar Rumah Ilalang ini di desa, di pelosok. Nah, di pelosok, di pinggiran itu, di pinggir Sungai Berantas. Ini sekedar pemberitahuan Ya, untuk Pak Riko, untuk masuk ke pameran itu ada dikenakan bayaran atau bagaimana? Oh, semuanya gratis. Oke, gratis. Iya, semuanya gratis ini. Dari Karena segi- yang Ya, dari segi pendanaannya bagaimana? dari pendanaannya saya biayai secara personal. Jadi saya danai sendiri dengan teman-teman sanggar sendiri. Jadi Sanggar Rumah Ilalang ini kan punya 7 orang dewan pendiri. Jadi 7 orang dewan pendiri, salah satunya saya sendiri. Nah, itu yang membiayai. Jadi kita iuran, ya, kita kumpulkan dana dari dana pribadi masing-masing untuk membuat acara ini. Selain itu didukung sama keluarga besar dari keluarga saya. Di keluarga besar. Karena kebetulan saya itu 9 bersaudara. Nah, dari 9 bersaudara ini mengumpulkan dana untuk acara ini. Karena acara ini kan selain acara kesenian, saya peruntukkan untuk hall atau memperingati almarhum Bapak. Jadi ayahanda tercinta. Ini acara yang ke-7 untuk tahun ini. Ya, dan sukses ya. Jadi memang didanai secara pribadi gitu kan. Nah, jadi tidak ada sponsor, nanti sponsornya kita sendiri. Baik, nanti kita jumpa lagi Pak Riko, insyaAllah. Ya. Dan kita boleh berjumpa di mana-mana pertemuan, insyaAllah. Terima kasih. Bisa bertemu lagi. Ya, insyaAllah. Terima kasih. Pokoknya ada kabar, ada acara, ada Yum. Ketika Ya. saya punya waktu, saya akan menyempatkan untuk hadir. Oke, terima kasih Pak. Saya mohon pamit karena ini saya mau meluncur untuk mengumpulkan lukisan Baik, yang dipamerkan. Oke, silakan Pak. Karena ada di beberapa sanggar ya, di beberapa sanggar ini harus saya ambil karena di sini mendung, mau hujan. Jadi kemarin ada rencana mau diantar pakai sepeda, tapi berhubung hujan akhirnya harus saya ambil ini, harus bawa kendaraan biar lukisannya aman. Jadi saya mohon pamit untuk semuanya. Semoga selalu sehat, ya, selalu sehat dan tetap bisa berkarya. Semangat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan. Terima kasih. Tuan Bukhari siapa tu juga? Masuk. Baru masuk tadi. Pasti. Okey, tadi semua berjalan lancar. Okey. Cuma apa tadi Azli menomborkan soalan ni. Menomborkan soalan. Jadi kalau boleh dia akan menomborkan soalan. Okey, maaf juga. Sampai kepada Tadi suaraku dengaran ke sih yang awal-awal? dengar. Dengar, pasal Syamah cakap minta dengar.